mo. Alamat na kailangan makilala ng buong mundo. Isang pagpupugay, kailangan ipagdiwang. Basta salamat at Hello mga ka-MU! Welcome po ulit sa another video, no? So, gawin muna nating fun ang video ngayon, no? So, we have this game, we called it as a Whisper Challenge ka-MU edition. Yes, So, kasi 'di ba nag-post kami sa sa What's Coming this April at isa doon is we talk about facts. Meron tayong mga matyaang usapan about our experiences. masyadong seryoso. Seryoso. So, dinagdagan namin ng isa pang F, which is fun naman. Fun, Yes. And at the same time, you're having fun na meron pa kayo nalalaman tungkol sa amin and life in the UK. So, we came up with this Whisper Challenge ka-MU edition. Yes. So, Nurse Lily, parang feed at Ate Chris, paano ba siya laruin? So, ganito lang yan. Pinagbasihan pa din namin yung Whisper Challenge na nakita nyo sa internet. Pero we just made, we gave it a twist, our own twist. So, Our own twist. yes. So, meron akong ditong dalawang, set of words. Set A and set B. Isa dito sa envelope, naglalaman ng 10 Tagalog words. Dami ha. Oo. Siyempre, para maraming iikutan na words sa kakapas. And sa isa naman is, British words and related sa Britain. So, ang gagawin ng isang person is makikinig siya ng music sa headset, yung loud enough na talagang wala siyang Hindi nadidinig. kailangan mabasag yung eardrum. One. Tapos, yung isa naman is babasahin niya yung word yung set na Tas napili. huhulaan ng isa. And then, within 5 minutes, yung may pinakamaraming masasagot na tama, Ang premyo si Tim. ang premyo si Tim. Yung tigre po. For example, mag-struggle dun siya sa word na nanguhula, pwedeng silang mag-pass. Mag-pass. Yes. So, yun. So, pinakamaraming sagot sa 5 minutes, winner. So, Okay. pili muna tayo ng set. So, guys yung pipiliin nilang set, yun yung huhulaan nilang words. So, pili kayo. A sa akin. A daw kay B kay parang feel. Okay, ready? So, ikaw ang hulaan mo. Tapos, wait lang. Dapat sa kanya to. babasa. Akin na yan. Oo, yan. Ikaw ngayon Ay, ang sorry. babasa ng pili niya. Okay, ready? One. So, by the look of it, ang huhula ang Ay, words. UK. is UK words, Diyos ko, British Lord. words. So, guys, let's start our ka-MU Whisper Challenge. Okay, dokie. Shakespeare. Shakespeare. Changes. Shakespeare. Checkmate. Shakespeare. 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 Oh, Shakespeare. Okay, next. May nag-timer. Harry Potter. Ano? Harry Potter. Again. Harry Potter. Remarch. Harry Potter. Remarks. Harry Potter. Remother. Harry Potter. Pass. Pass. Roast dinner. Huh? Roast dinner. Counselor. Roast Glutinous? dinner. Roast dinner. Ah? Roast dinner. Container. Roast dinner. Pass. Big Ben. Big Ben. Pounds. Pounds. Pera eh. Cup of tea. Ha? Cup of tea. Amorphine. Cup of tea. Ha? Cup of tea. Glamour. Ano? Cup of tea. Airplane. Cup. Cup of tea. Ano yun? Ay, nag-swear ako.
Load. Scones. Coat. Scones. Ayoko sabihin. Sabi ko na, ayoko sabihin. Coat? Wait lang. Yung music. Wala na yung music. Ayan na. Wait. Ayoko sabihin yung nasa isip ko. Scones. Disload. Scones. Include. Pass. Glass of water. Glass of water. Harry Potter. Agreement. Harry Potter. Agree. Harry Potter. Agreement. Harry Pa. Ta. Che. Harry Le. Pa. Che. Papunta na yun. Ha. Harry Ri. Pa. Pa. Ta. Harry Potter. Scones. Load. Scones. Discode. S. Is. Low. Cone. Is load. Scones. Is code. Isko. Moreno. Scones. Scones. Scode. S. S. Cones. S. Code. Cones. Load. Cones. Code. Cones. Wala na ba? Last na ba yan? Last na. Is. Cones. Snow. S. Cones. Is. Cone. Cones. Cones. Is go. Cones. Hindi, wala na. So, next naman ay si Paring Phil ang manghuhula. Oh, Filipino words po. Mukhang nadaya ako Okay ka, pre? Naririnig mo pa kami? British to. Filipino. Oo, Filipino to. Oh. Naririnig mo ako? Mm. Oo daw. Narinig. Dinig kita kasi yung music din naka-play. 5 minutes lang. Madami, mas marami ito tinawag ko. Okay na. Wait lang. Pre, hindi ka daw mahal ni Queen. Ready na? Okay. First word. Yuk. Malayo. Doon. Yuk. Palasyo. Hindi, doon. La. Yuk. Syo. Pas. Okay. Jose Rizal. Vlogger siya. Sorry. Jose Rizal. Jose Rizal. Perfect. Bahay Kubo. Ha? Bahay Kubo. Palabok. Ba. Mama mo. Yung mama mo. Ano ba? Hay. Bahay. Kubo. Okay, perfect. Ting, ting, ting. Fiesta. Nahulaan ba nito sila? Bo. Bola.
Bola mo. Bo, Bo. ra, La. kay. Bolalas. Bo, Mo. mo. Bo, Bo. ra. Bulaklak. Nene, stop. Bo, Nene, stop. Pas. a, Hmm. a. Ha. Hangin. A, A. di, la. Ali. A, gi, la. Alila. Sino? A, A. gi, Li. la. Lak. Bulaklak. A, Halaman. a. A. Gi. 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 Pas. Mano. Barong. Mano. Bato. 3 minutes. Pakukulog Charis. Ma. Mano. Manok. San Pedro. Mano. Ma. Ma. Mano. Manok. Ay, Diyos ko. Tinola. Ma. Pas. Tom. Bang. Sofa. Ay, ito. Tom. Bang. Preso. Ulit. Tom. 1 minute 30 Bang. seconds. Sop. Soft it. Tapi. Tom. Tom. Top. Tom. Trompo. Tom. Bang. Tropa. Tropa. Tom. Bang. Pas. Kanin. 1 minute. Kanin. Daing. Yun dahil. Ka. Kanin. In. Kanin. Kanin. Perfect. Bo. Po. Bo. Ha? Bo. Bo. Kid. Buntis. Sino yung puntes? Bo. Bo. Kid. Bulilit. Sinong bata nito? Marami talaga. Bo. Mo. Bo. Bo. Kid. Bulitas. Bo. Pas. Wait. Hindi niya naulaan pa dito. Ay. Ulit Ito pa, oh. Oo, sa may, yan. Bo. Pas 6, ka na. 5, 4, Bo. 3, 2, Bo. 1. Ra. Stop. Ding, Bo. ding, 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 ding. Naka 4 po si Phil out of 10 words. Oh, mas Kanin. mahirap naman talaga kasi ang ano Yung ano, Filipino. malalim yan eh. Mahirap Filipino talaga, words, pre, pag yes. Oo. nakabuka ka. tapos hindi mo maintindihan kung anong sinasabi. Sabi sa'yo, di ba? Di ba ang ganda nung ano, whisper Oh, challenge? ang ganda nga. Di ba? Pero unfair naman pag dalawa lang kami, no? Ay! So, may prepare din kami para sa, syempre, kay Akala ko- Nurse Lily, no? akala ko So, naka- kailangan, Sino Oo. ilan ba yung words nito? 5 words lang, di ba? 5. Oh, yun pala, o dito. Oo, O, 5 Mix. sa Oh, amin. sige, no? naku, akala ko Mix paligtas ba yan? Oo. 5 English, 5 Tagalog. Kasi 10 yan. 10 yan eh. O, sige, sige. English magtatanong. Naku, kala ko talaga ligtas na eh. Ako sa English. Pag ganyan-ganyan na lang ako kanina eh. Sa Tagalog na lang ako. Ano lang sa... Ay, Wala narinig ka. ko na. Ang liit mo, alam mo ba? Hindi nga niya naririnig, pre. Una, Phil, sulat ka. King's Cross. Ingles. King Cross. Ikot. Yung ulo mo, iikot. English word, okay. King Cross. Iglo.
King. King Cross. Ik. I. King. L-E. King. Il. King. Wag kang mag-spell. Ano ka ba? King Cross. Hill Cross. Hillsong. King Cross. Hill. King. Hi- King Pass. Winter. Wester. Winter. Winter. Wow. Costa. Crosstown. Costa. Costa. Yes, perfect. Castle. Hatching? Nahahaching ka? Castle. Nahahaching siya, pre. Hatch. Oh, nag-hatch na yung egg. Castle. Costner. Layo ah. Castle. Labner. Ano yun? Ano yun? Bago siyang word na na-invent. Castle. Castle. Ang lakas naman nito kasi. Castle. Castle. Okay. Mate. Bedsheet. Ay, Mate. forwards lang yun. Bestie. Mate. Besh. Mate. Base. Mate. Yung apat Base. na word lang, pero ang haba ng words Mate. niya. Maze. Mate. Maze. Mate. Mesh. Pass. Kaya mo yan. Pab. Map. Pab. Map. Pab. Map. Pab. Yung nag-aaway na po sila. Map. Bam. Lamp. Pab. Pa. Pab. Pa. Pass. York. Glog. York. Word yun natin. Glog. York. Gloucester. Wow, ang lapit. Pass. Stone. Ay, wala na miss. It's me. Ano, snap. Wait lang. Isa pa natin ito. Stone. Stone. Stove. Stone. Story. Stone. Hedgehog. Stone circle. Stonehenge. Stone circle. Stone. Circle. Bricks and stone. Pass. Mate. Messy. Mate. Mate. Forwards lang yun, Nurse Lily. Medicine. Ay, Diyos ko. Mate. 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 Bechin. Sinong binechinan mo? Pass. Travel. Topic. Travel. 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 Truffle. Travel. Ano? Pass. King's Cross. King's Cross. Excuse. Oh, your excuse. King Cross. Cross. King. Egg. King. Eggplant. King. Keg. King. Cake. Ang layo po na King Cross. King Cross. Underground. After 11. Ay. Okay, After pass. Latin. Ang hirap ng English din. Ano yung mga word, Brad? Asan ba Parang dito? ka sumisigaw ako Asan sa'yo. dito, Sumisigaw Day? ba ako sa'yo, Brad? Hindi Oh, grabe ang hirap pala.
my God, mate! Parang, Sabi mo, Messi. Hindi mo maano eh. Hindi mo maano tong yung mga mate. Oo, sabi ko, mate mate. niya to. Mahirap to eh. oh, Saka yung your pub. share, oo, pub. Kasi limitado yung buka ng Bibong, bibig. bibig. Sabi ko, stone circle, yan. Ay, sige. 5 lang yun sa akin, Alday. Okay na. Hirap okay, naman okay. ito. Ang hirap pala nung game na yan. Ng ganito. Huwag kang mag-alala, Brad. Patapos na tayo, Oo, ayaw patapos mo na pa. tayo. Jack and Poy na lang para easy. Pero masaya yan, ano. Ano ba yung mga pinagsasabi? Sige, mandalayo pala na sinabi ko. Kaya, Diyos ko. Gusto mo ba to? Yung itong mahama. Roll na ba? At 10 lang dapat to yun. Wala na yan. 10 din sa amin. Hindi, kasi 5 lang Kasi, dapat. oo, pinahira. Hindi 5 na. tsaka 5 Oo, pit-pit. Tagalog. Oo. Kaya nga 5 lang yung akin. Ay, hindi, okay lang, Brad, kasi parang parusa Magdusa ka. nyo na sa akin Kasi yan. sa lima Kasi, nakaapat ka pre oh. oo. Kaapat ka. Oh, pero yung 5 minutes na yan, Brad. So, parusa na. Carry Sige, na ba? sige. Willing to accept the Rolling. punishment. Rolling in the deep. Hindi, Brad. Go. Start. Lilipan mo daw yung ilaw ni Laika. Ano? First word. First word, okay. Bu. Bugtong. Wala pa. Ay, wala pa. Bu. Lak. Bulak. Lak. Bulaklak. Yes, perfect. Sar. Sarsado. Sar. Shark. Ay, malinis pala yan. Sar. Sar. Di. Nas. Shucks. Pass. Ga. Ka. Ga. Ba. Pa. Oh, alitap-tap. Ga. Ano? Ga. Ga. Palaka. Wala pa. Ga. Paka. Wala pa. Ga. La. Pala decision ka. Lapis. Ga. Pass. Bu. Bu. Lak. Bulak. Bul. Bulakbol. Yes, perfect. Ga. Ka. Gam. Ba. Kapal. Ga. Kapal. Sino? Ga. Ka. Gam. Ba. Isa ka pa. Ga. Ka. Gam. Ba. Kasabay. Sino? Ga. Ka. Gam. Kap. Ba. Pa. Pass. Na. Ta. Na. Itak. Sino? Na. Ta. Ka. Taka. Ka. Ra. Pag. Takaraman yun. May word ba yun? Wait lang. Nakakapag. Wait lang. Teka. Nakakapag. Kabag. Mali itong word mo dahil nakakapagpagabag to eh. Ano ba yung Bible verse ba yan? Nakaba. Ito na lang. Change ko lang. Transfer mo sa... Okay. Wala mo gan. Pa. Ma. Ngo. Mako. Hindi oh. Mako. Pa. Ba. Ngo. Baso. Pa. Ba. Ngo. Barong. Pa. Ba. Pa. Ka. Pa. Pa. Ngo. Paro. Pa. Pa. Ngo. Palo. Sino? Palo. Pa. Pa. Ngo. Pako. Hindi. Hindi. Pa. Pa. Ngo. Ay, teka, walang music. Paano? Paano? Paro. Bukid. Pa. Pa. Ngo. Paano? Paano? Pa. Pa. Ngo. Nung. Ngo. Ngo. Piano no? Piano no? Pa. Ngo. Pa. Asa pa yung hindi na ano? Sige, pa next. Ga. Ta. Ga. La. Ga. Ka. Ga. Ka. Gam. Kasap. Ba. Kasap pa. Ga. Ka. Gam. Ba. Kasap. Kasala. Ga. Ka. Gam. Kalap. Ba.
Kalapate. Gagamba. Gagamba. Ah, perfect. Nakuha ba niya yung sardinas? Okay na, okay na. Di. Tardy. Ay! Tar. Sar. Di. Tordillo. 30. Tor. Nas. Tornid. Sar. Tornade. Di. Nas. Tirintas. Sar. Tar. Di. Tardy. Sar. Tardy. Sar. Sardinas. Ah, perfect. Anong Pilipino pa rin susunod? pala talaga ako. Tawang-tawa Pilipino. siya ni.